no gold is not enough. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. On va continuer les exercices sur la continuité sur un point x0. Voilà. Donc, c'est la continuité de la séance précédente. الاتصال في نقطة x0. Donc, premier exercice, étudier la continuité de f sur x0 dans les cas suivants. Voilà, ادرس اتصال f في النقطة x في الحالات الآتية. Donc, غادي ندرسو la continuité ديال f de x quand x égale à x plus 3 sur x plus 1 avec x est inférieur ou égal à 1. اش كتبغي تقول هذه x est inférieur ou égal à 1. Donc هنايا شنو كتبغي تقول؟ on va étudier la limite de f de x quand x tend vers 1 moins. يعني حيت دابا عندنا ها هو 1 فين هو؟ هذا هو 1. هنا في هاد الجهة هادي عندنا 1 moins, c'est-à-dire 1 x est inférieur ou égal à 1, وهنا عندنا في هاد الجهة عندنا 1 plus. اشنو هو 1 moins؟ 1 moins هي ديك 0.999999 etc etc. وشنو هي 1 plus؟ 1 plus هي 1,00000 jusqu'à l'infini حتى كتوصل ل 1. دونك قريبة بزاف هنايا لواحد في الجهة ديال اليمين وقريبة بزاف الواحد في الجهه ديال اليسار. اذا ملي كتكون قريبه في الجهه ديال قريبه بزاف في الجهه ديال اليسار كتكون 1 موان، ملي كتكون قريبه بزاف في الجهه ديال اليمين كتكون 1 بلس. دونك هنا ملي كيقول لنا ندرسوا الاتصال يعني خصني نعمل لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 1 موان، اولا نعمل اكس انفيريور ا 1 اللي بغيت، او ندرس عاود لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ 1 بلس. اذا لقيتهم قد بعضياتهم فغتكون عندي غتكون اف كونتينيو sur un point x0 égale à 1. بالحق إذا لقيتهم مختلفين ما غتكونش كاينة لا كونتينيوتي، تقدر تكون لا كونتينيوتي أغوش وتقدر تكون لا كونتينيوتي أدغوات، ولكن في لا كونتينيوتي في الاف كاملة ما كتكونش. فوالا دونك هنايا فوالا دونك on va commencer par la limite de f de x quand x tend vers, donc عندنا x inférieur ou égal à 1 هي 1 moins égale à la limite de x plus 3 à la limite de x plus 3 sur x plus 1 quand x tend vers 1 moins. Donc qu'est-ce qu'on va faire ici? On va remplacer x par 1. Donc on a 1 plus 3 sur 1 plus 1. 1 plus 3 égale à 4. 1 plus 1, 2. Donc, la limite de 4 sur 2 égale à 2. Donc, qu'est-ce qu'on va en conclure? Donc, voilà, conclusion. On va dire que f est continue à gauche de 1 et continue à gauche de 1. ما فيها بس نعملو هنايا ليميت او لا نعملو لا كونتينيتي كعنوان لا كونتينيتي à gauche. هذه اللي درسنا لا كونتينيتي Donc, درسنا la continuité à gauche de 1. Voilà. بالعربية يمكن نقولوا هنايا f متصلة على يسار واحد. Voilà. Donc دابا غادي نعمل la continuité à droite. بالعربية الاتصال à droite de 1 يعني الاتصال على يمين واحد. فوالا دونك غادي نعمل عاود لا ليميت
de f de x quand x tend vers شنو هي يمين واحد هو 1 بلس اما كنعمل 1 بلس ولا كنعمل يمكن لي نعمل x quand x tend vers كنعمل quand x tend vers 1 وكنجيو كنعمل x supérieur à 1 اما هاد الكتابه ولا هاد الكتابه بحال بعضياتهم donc égal à la limite de x au carré moins 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1 plus égal. Donc si je remplace ici par 1, 1 au carré 1, 1 moins 1 égale à 0, 1 moins 1 égale à 0, 0 sur 0, c'est une forme indéterminée. Donc il faut élever cette forme. Donc qu'est-ce que je remarque? Nous avons ici au numérateur une identité remarquable, la troisième identité, a au carré moins b au carré. Donc عندنا المتطابق الهمة a أس 2 ناقص b أس 2. Donc لأن واحد أس 2 هي واحد. Donc غتعطينا limite de x moins 1 facteur de x plus 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1 plus. Donc ici on va factoriser par x moins 1. Voilà, il nous reste limite de x plus 1 quand x tend vers 1 plus égale à 1 plus 1 égale à 2. Donc conclusion, voilà, qu'est-ce qu'on conclut? Donc voilà, f est continue à droite de 1. Voilà, on va aboutir à la conclusion générale. يعني الاستنتاج العام. Donc f, donc là, puisque limite de f de x quand x tend vers 1 plus égale à la limite de f de x quand x tend vers 1 moins égale à 2, alors f est continue en un point x0 égale à 1. بالعربية بما أن limite ديال f de x quand x tend vers 1 plus كتساوي limite de f de x quand x tend vers 1 moins كتساوي صفر فإن f متصلة على x صفر يساوي واحد. يعني الليميت ديال الليميت à droite égale à la limite à gauche. يعني الليميت على اليمين كتساوي الليميت على اليسار. Voilà, maintenant on va faire le cas B. Voilà. Nous avons ici, bon voilà. Donc ici on va étudier la continuité de f de x. Bon, regardez ici, f de x égale à la racine carrée de x au carré plus 5. X est inférieur à 2, avec f de 2 égale à 3. Voilà. F de x égale à la racine de 2x plus 1 quand x est supérieur à 1. Bon, شنو كيبغي يقول هادشي هذا؟ فوالا. Donc ها هي عندنا 2. Voilà, donc عندنا هنايا regardez ici. Voilà 2. Donc هنايا عندنا في هاد القنيت هذا عندنا le 2 moins quand x est inférieur à 2, c'est-à-dire 2 moins. وهنا في هذا المعادله كل ما كنقربوا من جوج على اليمين دونك غادي يكون هنا عندنا 2 بلس. دونك هذا à droite هنا عندنا à gauche. هنا على اليمين وهنا على اليسار. بون دونك هنا باش ندرس انا الاتصال خصني ندرس لا ليميت دو اف دو اكس quand x tend vers 2 moins اللي كتقرب من x على اليسار 2 moins. دونك هذه كتسمى على اليسار. بون الي دونك غادي نعمل عاود غادي وشنو خصني نجبر ملي نعمل الكالكول لا ليميت خصني نجبر 3. يعني ملي نعوض x بجوج خصني نجبر 3 في لا ليميت ديالي. وعاود ملي نعاود نعمل f de la limite de f de x quand x tend vers 2 plus عاود خصني نجبر 3. اذا لقيت من غير 3 ما كتكونش عندنا لا كونتينيتي. allez on va entamer la limite à gauche. Limite
de f de x quand x tend vers 2 moins, c'est-à-dire à gauche. On calcule la limite à gauche. Quand on a la limite de la racine carrée de x au carré plus 5 quand x tend vers 2 moins. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? On va remplacer x par 2. Donc, quand on a la racine carrée de 2 au carré plus 5. La racine carrée de 2 au carré, pardon, ici, voilà. Voilà, la racine carrée de 2 au carré plus 5 égale. Donc, on a 2 au carré égale à 4 plus 5 égale racine de 9 égale à 3. Donc, إذا مشينا عملنا f de 2 عاود غنجبروها égale à 3. كتلاحظوا مزيان. Donc, شنو غتكون عندنا limite de f de x quand x tend vers 2 égale à f de 2 égale à 3. لاحظتوا كانوا عطاونا هنا f de 2 égale à 4 وانا جبرت هنايا 3 ما غتكونش كونتينيو صافي. دونك qu'est-ce qu'on va dire? Donc voilà, غادي نقولوا عندنا donc f est continue à gauche de x0 égale à 2. Ça me vient? Bon. Allez, maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Maintenant, on va calculer la limite à droite. Donc, voilà. Limite. Ou bien, on va étudier la continuité. La continuité à droite de x0 égale à 2. ربما حتى هنا انا نسيت ما عملتهاش. فوالا دونك واش ما عرفتش هنا كان خصني نعملها. دونك خصنا نقول لا كونتينيتي. فوالا لا continuité de f à gauche de 2. Ça fait donc voilà, allez, on va étudier la continuité maintenant à droite. Donc la limite de f de x quand x tend vers 2 plus à droite, il y a 2 plus, hein, égale limite de la racine carrée de 2x plus 1 quand x tend vers 2 plus. Donc ici on va remplacer x par 2. Donc quand ça il y a 2 fois 2 plus 1. Allez, 2 fois 2, il y a 2 au carré. 2 au carré plus 1, 2 au carré, il y a 2 plus 1 égale à 3. Bon, donc, qu'est-ce qu'on va en conclure? La conclusion, voilà, la fonction f est continue à droite de x0 égale à 2. صافي يعني كنقولوا f دالة متصلة على يمين x صفر يساوي 2. بون دونك دابا شنو لقينا لا ليميت ا غوش ايغال لا ليميت ا droite. ملي كنلقاوهم بجوج كنقولوا دونك كونكلوزيون جينيرال عندنا f est continue. Donc voilà, donc puisque limite de f de x quand x tend vers 2 plus égale à la limite de f de x quand x tend vers 2 moins
égale à 3, alors f est continu en x0 égale à 2. يعني بالعربية بما أن limite ديال f de x quand x tend vers 2 plus كتساوي limite de f de x quand x tend vers 2 moins كتساوي 3 فإن f دالة متصلة على x0 يساوي 2. Allez, maintenant on va étudier. Voilà, on va faire l'exercice numéro 3. f est une fonction définie par f دالة معرفة بما يلي. f de x égale à x moins 2 sur la racine carrée de x moins 1 moins 1 avec f de 2 égale à 2. Question. Étudier la continuité de f sur l'intervalle fermé 2 plus l'infini. العربية f دالة معرفة بما يلي حنا قريناها. ادرس اتصال f على المجال يعني المقفول اللي هو جوج زائد ما لا نهاية. قبل ما نعمل هاد التمرين هذا voilà, on va faire une petite lecture de cette propriété. Bon. هاد الخاصية هادي voilà en français si f est une fonction continue إذا كانت f دالة bon بلاتي ماشي دابا نشرح بالعربية si f est une fonction continue sur l'intervalle a plus l'infini donc car elle est quotient de deux fonctions toutes les deux sont continues. Et puisque f est continu en a, c'est-à-dire f de a égale à a, alors f est continu sur l'intervalle a plus l'infini. الخاصية كتقول إذا كان f دالة متصلة على المجال المفتوح a زائد ما لا نهاية لأنها خارج دالتين متصلتين على المجال المفتوح a زائد ما لا نهاية وبما أن f متصلة في a فإن f دو a لا وعندنا f دو a كيساوي a فإن f دالة متصلة على المجال a زائد ما لا نهاية. يعني حنا عندنا هاد f دو x يعني فيها دالتين، الدالة الفوقانية هي x موان 2 والدالة التحتانية هي x غاسين دو x موان 1 موان 1. إذا كانت هاد الدالة هادي متصلة على المجال المفتوح، إذا كانت هذا f متصل على المجال المفتوح يعني جوج زائد ما لا نهاية وعندنا وعملنا الكالكول ديال ليميت وجبرنا الليميت كون x تون فير 2 إيكال à 2 يعني جبرنا f de 2 إيكال à 2. في هذه الحالة غادي تكون متصلة على المجال المفتوح زائد المجال المشدود جوج زائد ما لا نهاية. حنا غادي نعملو التطبيق ان شاء الله وغادي يتفاهموا مزيان. عندنا f de x égale à x moins 2 sur la racine de x moins 1. دونك هنايا قبل ما نبدا الخدمه ديالي خصني نفتش على الدومين ديفينيسيون بيان سور. دونك الدومين ديفينيسيون شنو خصو يكون عندي؟ اول حاجه غادي نشوف غندرس x موان 1 لان داخل لو راديكال خصو يكون بوزيتيف. بون عندي x موان 1 ايكال 0 x ايكال 1. دونك هنايا خصها تكون غنشوفها هادشي كنا عملناه في لي فيديو شحال هادي. دونك غادي يكون عندي هنايا واحد كنعمل غير خط واحد لان ممكن ان واحد x تكون واحد ناقص واحد يساوي صفر كيبقى لي في المقام كيبقى لي ناقص واحد. بون دونك هنايا سيني دو a عندي a نيجاتيف عندي a بوزيتيف دونك غادي يكون هنايا بوزيتيف لا باردون دونك عندي a بوزيتيف غادي نعمل هنايا سين نيجاتيف هنا سيني بوزيتيف. فوالا دابا غادي نمشي نشوف كخص عندنا غادي كخص يكون عندنا لا غاسين x موان 1
je dois chercher où elle s'annule. لأن ما خصهاش يكون كيعطينا صفر. Égal à 0. Donc غادي نجي لهنايا racine de x moins 1 égale à 1. Donc j'élève هاد la racine carrée au carré غتعطينا x moins 1 égale à 1. لأن هادي au carré كتبقى هي هاديك كتولي x moins 1 و 1 au carré هي 1. Donc غتعطينا هنايا x égale à 1 plus 1 égale à 2. Donc ما خصهاش دابا غادي نجي لديك شنو سميتو ها هو. دونك دومين دابا غنعمل دومين ديفينيسيون. ها شوف عندي هنايا 1 كاين هنا نيجاتيف بوزيتيف. دونك هاد الجهه كامله ما خداماشي مي خدامه من 1 بلس لانفيني. لكن فين كاين التعثر؟ كاين في جوج. لان ما يمكنش يكون الدينوميناتور كيعطيني صفر. لان اذا كان عندي مثلا دونك ردوا بالكم معايا هنايا اذا كان عندنا الدينوميناتور ايغال ا 2 شوف غادي يعطيك 2 موان 1 ايغال ا 1 موان 1 ايغال ا 0. دونك ما خصناش يكون عندنا تما جوج. دونك داك جوج حتى هي كنحيدوها. فوالا دونك الدومين ديفينيسيون ها هو. مي كيبدا من 1 حتى 2. 2 exclu union 2 plus l'infini. Bon. هنا شنو كانوا قالنا هنايا لا فونكسيون عندنا définie. لا عطانا لدينا on a x est strictement supérieur à 2. وما قالوا لنا دابا عاد في التمرين. ها هي فين هي. j'ai oublié de la noter. نسيت ما عملتهاش هنايا. هادي زادوا عندنا قلنا x est strictement supérieur à 2. ياك هادي كاينه في التمرين. دونك انا نرجع. دونك قلنا strictement supérieur à 2. دونك شنو غادي يكون؟ غادي تكون عندنا الداله. فوالا دونك غتكون عندنا لا فونكسيون ديفيني من هاد من جوج الفوق. غتكون لا فونكسيون ديفيني de 2 plus l'infini. دونك فوالا la fonction est définie sur l'intervalle ouvert de plus l'infini. Donc حنا عملنا الدومين ديفينيسيون باش ما يبقى عندنا شي مشكل. ورجعنا للتمرين. شنو قالوا لنا التمرين؟ قالوا لنا x est strictement supérieur à 2. ياك بما ان x اكبر قطعا من 2 اذا la fonction est définie dans l'intervalle ouvert de plus l'infini. Voilà. Donc, ce qu'on va faire maintenant, on va calculer la limite de f de x quand x tend vers 2. La limite de f de x quand x tend vers 2. Alors, voilà. Donc, limite de f de x quand x tend vers 2 égale à la limite de x moins 2 sur la racine carrée de x moins 1 quand x tend vers 2. Donc, alors, إذا شبرنا عملنا هنايا si on remplace x par 2 شغتكون عندنا 2 moins 2 sur racine de 2 moins 1 Donc, غادي تعطينا هنايا 0 sur racine de 2 moins 1 هي 1 moins 1 تعطينا 0. Donc, c'est une forme indéterminé. Donc il faut élever cette forme هذه. donc شنو غنعمل؟ on va multiplier par l'expression conjuguée. غنضرب في المرافق. donc غنعمل limite de f de x quand x tend vers 2 égale limite quand x tend vers 2 ديال x moins 2 multiplié par l'expression conjuguée غتكون عندنا racine de x moins 1 racine de x moins 1 plus 1. في l'expression conjuguée كنقلب الإشارة. إذا كانت زائد كنردها ناقص وإذا كانت ناقص كنردها زائد. sur la racine carrée de x moins 1 sur la racine carrée de x moins 1 plus 1. صافي. donc égal
à la limite. Donc هذه غتخليها هكذا غتكون عندنا هنايا x moins 2 facteur de racine de x moins 1 plus 1 sur, donc هنايا l'expression conjugée تعطيني x moins 1 au carré, voilà, moins 1 au carré, حيت عندي a moins b facteur de a plus b. هذه la troisième identité remarquable quand x tend vers 2. Donc غادي تكون كتساوي هذه limite الفوقها غتبقى x moins 2 facteur de racine de x moins 1 plus 1 sur وتحت غتولي هذه x moins 1 moins 1 quand x tend vers 2 متفقين. دونك غادي تعطينا هذه égal à la limite, donc égal à la limite. دونك شنو غتكون عندي تما x moins 2 facteur de la racine carrée de x moins 1 plus 1 sur, voilà, sur x moins 2. Donc quand x tend vers 2. Voilà. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va simplifier par x moins 2. x moins 2. Donc on dit égale limite de la racine carrée de x moins 1 plus 1 quand x tend vers 2. Allez, maintenant on va remplacer par 2. La racine de 2 moins 1 plus 1. Racine de 2 moins 1, il y a 1 plus 1, ça fait 2. Donc, attendez f de 2. Bon, donc limite de f de x quand x tend vers 2 égale à f de 2 égale à 2. Donc, on va en conclure que f est une fonction continue sur x0 égale à 2. Donc, conclusion, voilà. F est continue sur x0 égale à 2. F دالة متصلة على x صفر يساوي 2. هنايا غادي نرجعو لداك اللي قلنا قبيل. شنو قلنا؟ قلنا بما ان عندنا شنو قلنا يا ودي اف دالة متصلة على المجال المفتوح جوج زائد ما لا نهاية. واش باقيين عاقلين ولا لا؟ نعاودو. قلنا اف دالة متصلة على المجال المفتوح جوج زائد ما لا نهاية. دونك بما ان اف دالة متصلة على المجال المفتوح جوج زائد ما لا نهاية ياك، و اف ديال 2 كيساوي 2، فإن اف متصلة على المجال المقفول اللي هو جوج زائد ما لا نهاية. Donc voilà, puisque f est continue sur l'intervalle ouvert 2 plus l'infini et f de 2 égale à 2, alors f est continue sur l'intervalle fermé 2 plus l'infini. هادشي اللي قاولنا نجبرو، ما عطاوناش نجبرو على المجال المفتوح، عطاونا نجبرو على المجال المقفول اللي هو 2 زائد ما لا نهاية. دمتم بخير وإلى اللقاء في تمارين أخرى إن شاء الله. مازال غادي نكملوا على التمرين ديال لا كونتينيتي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.